Reka nsubire ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu ndaguhe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mumviriza aya makuru yacu dutambutsa kuri imbonesha kuri yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndababwira ukuri aka kanya makuru akomeye cyane ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu ku telefone ngendanwa mu biro vy'umukuru w'igihugu vyanye n'icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye bakiriwe telefone ngendanwa gushika ubu tracks zanze n'ibindi bitandukanye vyakorwa mu rwego rw'iperereza mu biro vy'umukuru w'igihugu bariko barakira umurongo ukomeye cyane uriko urabahamagara gushika ubu nteramenyekana ico abasirikari b'u Burundi bari muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo coba kiriko kiratuma ibi vyose bishika mu gihugu c'u Burundi. Gushika ubu umugambo ukomeye cyane wo gutangaza Coupd'etat ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu ntibiri kwibonekeza. Gushika ubu mu gisoda c'u Burundi hadutse uruhagarara ruteye ubwoba. General Prime Niyongabo ataca rashima gutangaza ku majambo akomeye cyane ariko arakoreshwa havurwa yuko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gihe atari ngaha mu gihugu c'u Burundi yoba yatembagajwe. Ndababwira ukuri mu buryo bw'idonido. Reka nsubire ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza aya makuru yacu herereye irya nino ku migane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Reka ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza aya makuru yacu herereye nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi abatwumviriza muri mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu turabahe kaze muri aya makuru akomeye cyane yeje kudushikira. Ngwaye kaze kuri wewe wumviriza aya makuru yacu uri Gitega ku murwa mukuru wa politike abatwumviriza muri mu gisagara c'ubudandaje i Bujumbura abari mu Kirundo abari mu Kajanza abari mu bisata bitandukanye nka za Muramvya no mu mayandi makomine atandukanye. Mpaye kaze kuri mwese mumviriza aya makuru yacu muherereye mu buhungiro abatwumviriza muri mu mashamba y'icimeza atandukanye. Kuri ubu ndakubwira ukuri amakuru akomeye cyane yeje kudushikira tukaba tugira ngo tuyabatsitse ko mu buryo bw'idonido. Nizere ko wajije gupyonda ijambo sabone reka ndagukangurukire cyane inshuti munywanyi kuri wajije gupyonda ijambo sabone canke subscribe bivanye naho uherereye. Kuri wowe utarabikora akaniko karyonda gusoma no munsi y'iyi video urabanditse ijambo sabone upyonde ko uracurabona rakazugira nawe nyene upyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndakubwire yuko ayara makuru avurwa mu bisata bitandukanye igisata ca politike umutekano n'agateka kazina muntu mukatorizwa n'umigwi y'amenyesha makuru w'umuhinga akorera nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane yeje kudushikira. Urupfu rw'umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ruriko rurahuma nayo umugambo ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi woba washizwe mu ngiro. Amakuru dufise gushika ubu ivyemezo birahari kandi biraboneka mu gihugu c'u Burundi ibintu vyose vyahindutse na cane ko abo mu biro vy'umukuru w'igihugu bahinduye ingendo. Abo mu biro vy'umukuru w'igihugu gushika ubu ntiharamenyekana ingendo baba bariko barakorerwamo. Igisoda c'u Burundi coba giyejeje gutangaza ibintu bikomeye cyane inyuma yuko uw'ikirongoye General Prime Niyongabo nga mu gihugu c'u Burundi nawe nyene ajeje kwibonekeza mu bikorwa bitandukanye. Urujijo ruriko ruraboneka na cane uruvangavanga ruriko ruraboneka mu gihugu c'u Burundi n'ibintu biteye ubwoba. Gushika ubu intererano iyo iriko iraturuka ku gisoda c'u Burundi cinyegeje mu karwiko gutembagaza ubutegetsi bwa nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ubwo umukuru w'igihugu yavaga ngaha yashikirije bamwe mu bajenerali bakomakomeye nibo yasize nk'indererezi ziwe mu biro vy'umukuru w'igihugu na cane bamwe mu basirikari bahora bamugendanira hari amajambo akomeye cyane bajeje gushikiriza. Uriko arafatwa ari kuca akubagurwa abandi bagatabwa mu mvuto. Biravurwa yuko hari igisiga c'umusirikare kuri ubu ngubu kiriko kiranonekara mu buruhukiro muri Kamenge. Harayandi makuru akomeye cyane mu bitaro vya gisirikare biherereye Kamenge turabigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane adushikiye. Kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu niyihe mvu yoba iriko iratuma tumvikana itangazo giturumbuka ku bijanye n'uko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yatembagajwe.
bamwe mu basirikare ngaho mu gihugu c'u Burundi yo mu general Prime Niyongabo we n'umushikiranganje wa mbere general Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika bahejeje gukora ibintu bikomeye cyane. Amateka kuri ubu ngubu yo bahejeje kwiyandika ngaha mu gihugu c'u Burundi, na cyane ko ibigiye kuba mu gihugu c'u Burundi ataho bitandukaniye n'ivyabaye mu gihugu ca Gabo ubwo igisirikare catembagaza umukuru w'igihugu. Gusa aho bitandukaniye gushika ubu nuko umukuru w'igihugu cayo ciza c'u Burundi ati yoba atembagajwe atari ngaha mu gihugu c'u Burundi, mu gihe ivyegeranyo bigaragaza amakuru akomeye cyane tugira ngo tubashitse ko mu buryo bw'idonido. Turaza kubashitsa ko ijambo rikomeye cyane abasirikari b'u Burundi bahejeje gusigira umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gihe gifise akaryo ko kuyobora nyuma yo gukora ikosa rikomeye cyane no kwibonekeza mu busuma nk'abandi bose kandi ari we yahora vyagiriza abandi. General Major Evariste Ndayishimiye yaribonekeje mu majambo akomeye cyane avurwa yuko mu ntwaro yiwe harimwo abasuma bateye ubwoba. Ariko ndababwira ukuri, abasirikare b'u Burundi bahejeje kugaragaza yuko umukuru w'igihugu nyene ari we musumba kurusha abandi. N'amajambo akomeye cyane atashobora kwihanganirwa n'umukuru w'igihugu na cyane mu gihe yoba afise akaryo ko kurongora u Burundi. Biravurwa yuko nyuma yuko atembagazwa azoca ashikirizwa ubutungane. Gusa gushika ubu ingingo ikomeye cyane tugira ngo dufate n'ingingo iteye ubwoba. Hariko haribazwa bimwe mu bikorwa bitandukanye bigiye kwibonekeza mu gihugu c'u Burundi na cyane muri iyi minsi yahejeje imisi yibonekeza intureke ya Coupd'etat. Gushika ubu haracyarimwo ibijanye n'uruvange mu makuru akomeye cyane abahejeje kwibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Cuti banywanyi, mbere yuko tubashitsa ko ayo makuru mu buryo bw'idonido, nimunyemerera amakuru yacu tutatangurire ku majambo akomeye cyane imwe mu ntwazangabo mu gisirikare c'u Burundi, amajambo akomeye cyane y'agacamutwe yashikirijwe ku mukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Bica vyumvikana ko umuvyeyi wacu adafise umuntu wo kumuvugira, na cyane ko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye igihe coba camuheranye. Turaza kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane adushikiye. Reka amakuru yacu tutatangurire kuri aya majambo akomeye cyane, mu nyuma turaza kugaruka kuri aya makuru mu buryo bw'idoni. Reka ntangurire ku majambo akomeye cyane avuga ati barahemukiye ingabo z'u Burundi. Abo ni bande? Umwihezo w'umwe mu ntwazangabo nkuru z'igihugu c'u Burundi. Ubu ni ubutumwa twahawe n'umwe mu ntwazangabo nkuru mu gisirikare c'u Burundi, nk'uko dusanzwe tubikora kandi tukabicisha kuri iyi mbonesha kure yanyu ari nayo yacu ya Burundi News TV, kandi nawe nyene yabisavye ntidutanga umwidondoro wiwe. Amakuru akomeye cyane yejeje kurushigera na amakuru ateye ubwoba. Nizere ko wajeje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyo gusoma no musi iyi video urabanditse ijambo sabone upyonde ko uracurabona ari akazi ujya nawe nyene upyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Yatanguye agira ati ndabaramukije amahoro. Maze imisi mbona ubutumwa mutanga kuri iyi mbonesha kure yanyu ku ntambara abasoda b'u Burundi barimwo muri Nord Kivu. Nanone amakuru akomeye cyane muri Kivu y'Uburaruko aho bafasha igisirikare ca RDC kugwanya umubare wa M23. Ndipfuza kugira ico ndabivuze ko nk'imwe mu ntwazangabo nkuru z'igihugu. Amakuru mutanga aratuma abarundi bamenye ivyo batabwirwa. Amakuru mutanga arahambaye cyane, ariko hariho ivyo mudahora mushika ko nipfuza kubasangiza. Sinipfuza ko izina ryanje rija ahabona, ariko ndipfuza ko abaza gusoma iyi nkuru, abaza kumviriza aya makuru yanyu mutambutsa kuri Burundi News TV bamenye ko jewe nagwaniye CNDD-FDD. Barahambaye cyane kandi birahambaye ibiriko bironekeza mu gihugu c'u Burundi. Birahambaye ko abarundi bomenya neza ibijanye n'ibiriko birakorwa n'umukuru w'igihugu c'u Burundi na bamwe bamwegeraniye. Birahambaye nanone ko bamenya neza abahoze muri CNDD-FDD bategerezwa gushigikira amakosa akozwe n'ubutegetsi bubakomoka kuri CNDD-FDD. Igisirikare c'u Burundi ndakirimwo kuva muri nzero umwaka wa 2005. Aho niho twemeye icesi nk'abasoda b'u Burundi. Ivyabaye kuva ico gihe ndabizi vyose, ndashobora kubivuga ko umukuru w'igihugu arafise uburenganzira bwo kugomora ingabo hanze y'igihugu. Icambere nanone ngomba gushimikira ko ni ingingo ikomeye cyane. N'amakuru akomeye cyane n'ukubatahuza ibiriko biraba mu gihugu c'u Burundi.
ko atari ubwa mbere umukuru w'igihugu arungitse abasoda hanze. Nk'umuvyeyi w'igihugu arafise uburenganzira bwo kugomora ingabo z'u Burundi zikaja mu rugamba hanze y'igihugu mu gihe inyungu zihambaye z'igihugu zihutirwa. Umukuru w'igihugu nta ruhusha abisabira. Ico akora arabimenyesha inama nshingamateka na nkenguzamateka. Mu mwaka w'2007 Prezida Nkurunziza yarafashe ingingo yo kurungika ingabo z'u Burundi muri Somalia. Ico gihe inyungu twari dufise zari zibiri. Ubwa mbere twashaka kumenya koko igisirikare cafatanye. Twaribaza ingene tuzomenya ko abahoze mu mihari itandukanye n'abahoze mu gisoda ca kera bafashanya mu bijanye no kurwana. Ariko koko nk'abasoda b'u Burundi kubarungika muri Somalia kwari ukubarungika iyo umwana arira nyina ntiyumve. Kwari ukubarungika mu rugamba tukaraba ingene basangira amagorwa y'intambara. Inyungu ya kabiri yari iy'amafaranga. Igihugu kirahungukira amafaranga mvamakungu. Abasoda nabo nyene barahungukira. Prezida Nkurunziza amaze kubona izo nyungu zose yarafashe ingingo nka kizigenza w'ingabo z'u Burundi. Nta numwe yasavye uruhusha ariko yarabimenyesheje abarundi abicishije mu nama nkenguzamateka na nshingamateka. Ku rugamba nanone abasirikare b'u Burundi barapfa. Ivyo ni ibintu bimenyerewe kandi vyama bimenyerewe no mu bindi bihugu bitandukanye. Gushika ubu mwene igihugu urikumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV, ndagira ngo wumvirize witonze na cane ko harimwo amajambo y'inyurabwenge. Umusirikare ntatangazwa no kubona ko abasirikare bapfa ku rugamba. Niko birababaje cane kubona serugo bariko barasiga imfuvye n'abapfakazi, abavyeyi bahamba abahungu babo, ariko umusirikare wese arazi ko agendana n'urupfu. Umusoda arazi ko umwanya ari umwanya wose arashobora gupfira igihugu ciwe. Ariko ico gihugu gisabwa nuko umukuru w'igihugu nanone afata ingingo ikomeye cane. Ico gihugu gisabwa nuko umusirikare wese kumuha ubumenyi bwiwe kandi bukwiye n'ibikoresho bikwiye vyo kwivuna umwanzi. Ikindi gihambaye ku musirikare nuko iyo agiye ku rugamba atahura neza ico ariko aragwanira n'inyungu z'igihugu ciwe. Birashobora nanone gushika ko umusirikare arungikwa mu bikorwa bizwi neza atazogaruka. Birashoboka kandi ko izo bita misiyo n'ibindi bikorwa bitandukanye umusirikare arungikwamo. Nta musoda ashobora gutegekwa igikorwa nk'icyo. Umusirikare niwe yiyemerera igikorwa nk'ico, agasinya kandi akabaza n'ingene umuryango wiwe uzosigara urafashwa. Nta mutegetsi n'umwe arekuriwe kurungika umusirikare mu gikorwa bizwi ko ategerezwamwo gupfa atabishizeko umukono. Ariko ubuhemu buriko buribonekeza mu gisirikare c'u Burundi burateye ubwoba. Ubuhemu buriko burakorerwa umusirikare arungitswe muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ubuhemu bwa mbere bujanye n'intambara yo muri Kongo nuko umukuru w'igihugu atamenyesheje abarundi ivyo biriko birakorwa. Ntiyamenyesheje abarundi ivyo yarungitsemwo ingabo z'u Burundi muri Kivu y'Uburaruko. Kugeza ubu inama nshingamateka na nkenguzamateka gushika ubu ntiberamenyeshwa impamvu abasoda b'u Burundi bariko baragwana muri Nord Kivu. Haravurwa nanone amasezerano yasinywe hagati ya Prezida Evariste Ndayishimiye na Prezida Felix Tshisekedi, ariko ayo masezerano ntiyamenyeshejwe izo nzego ziserukira abarundi bose kugira ngo babashe kumviriza ibiriko biraba. Ubuhemu bigira kabiri ni ukurungika umusirikare w'u Burundi ubanje kumwambura akararanga k'umusoda w'u Burundi kandi akagenda adafise ibigwanisho vyo kumukingira. Gufata umusoda wacu ukamwambura umwambaro w'igisirikare c'u Burundi n'ibendera ryiwe, ukamwaka ibimuranga vyose, ukamwaka inkoho yiwe, ukaca umwuriza indege, ubuhemu budasanzwe. Ni ukuvuga ko ugiye ata musoda ukurimwo na cane ko woba ugiye utari umusoda w'u Burundi. Ni ukuvuga kandi ko uwo ukurungitse afite uburenganzira bwo kugukoresha ico ashatse cose mu gihe umusoda agiye adashobora kwivuna umwanzi. Agenda atazi inkoho bazomuha uko imeze, agenda atazi n'inkoho uko ikora, agenda atazi ibizomubako. Nta mutegetsi n'umwe arekuriwe gukora ikintu nk'ico mu gisirikare. Ivyoba mu bihugu vya muri Afurika canke mu bindi bihugu bitandukanye. Umusirikare w'u Burundi arakwiye guhabwa iteka. Abasoda b'u Burundi bariko baragurishwa nk'abacengero. Ibi bintu birakomeye cyane mu gihugu c'u Burundi, birashobora gukwegera umukuru w'igihugu akararambaraye, na cane mu gihe yova mu burongozi bw'igihugu c'u Burundi azoca atabwa mu mvuto.
Aya ni amajambo y'umusirikare akomeye cyane, umujenerali akomeye cyane mu butegetsi bwa nyenicubahiro Jenerali Major Evariste Ndayishimiye. Ibintu uko vyifashe muri kino gihe biboneka ko umukuru w'igihugu n'abasirikare baronse isoko ryo kugurisha abasoda, mu gihe abasoda badasigurirwa ngo batahurirwe inyungu z'igihugu bagwanira, bakagenda bakiri abasoda b'u Burundi, baba bahindutse abacengero. Ariko umucengero nawe ntagenda adasinya amasezerano yerekana impembo yiwe. Ubuhemu abasoda bacu bakorerwa ni ukubona barungikwa nk'abacengero ariko batari bwahemberwe ivyo bikorwa vyabo. Abasoda bakora bagahemberwa uwundi. Amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira. Amakuru aguma kwiragizwa arateye ubwoba. Twumvise amafaranga abategetsi bariko barahembwa ku musoda wese arungitswe muri RDC. Ayo mafaranga azokora iki mu gihe Burundi butemera ko buriko buragwana muri Nord Kivu? Ayo mafaranga ntashobora kwinjira mu kigega ca leta, ntashobora gusigurwa. Ayo mafaranga ntashobora kubaka amashuri, ntazokubaka ibitaro, ntazokubaka ikibuga c'indege, ntaco azofasha igihugu cacu ciza c'u Burundi. Iyaba ayo mafaranga yakoreshejwe ku neza y'igihugu, kumbura umusirikari yotahura neza ivyo ariko aragwanira, ariko aritanga kugira ngo igihugu ciwe kironke amafaranga yo kugiteza imbere. Ariko ubu siko bimeze. Amafaranga abasoda bacu bariko baraca azoherera mu mifuko y'abategetsi bakeya. Umuryango w'abasoda baguye ku rugamba ntaco ubikuramo. Ni ibintu bikomeye cyane kandi biriko biribonekeza mu gihugu c'u Burundi. Abasoda b'u Burundi basumbwa n'abakenyezi bagurishwa mu bihugu vya Burayi no mu bihugu vy'Abarabu. Niko uyu musoda yabandanije. Reka tubandanye. Uravye neza urudandazwa rw'abasoda b'u Burundi kwa Kisekedi ntaho rutandukaniye n'urudandazwa rw'abarundikazi bari mu bihugu vy'Abarabu. Hose ni ukugurisha abantu bakagenda gukora ibikorwa nawe ugahembwa kubera ubarungitse. Abakenyezi baja mu Barabu barafise umwambaro bambikwa wemewe mu Barabu, nk'uko abasoda bacu b'u Burundi bambikwa umwambaro wemewe muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, babambuwe imyambaro y'igisirikare c'u Burundi. Ivyo vyose ni ibiriko birasavye igihugu c'u Burundi kandi bidushira ahagaragara mu gihe twari tuhejeje gufata izina mu makungu kandi tuvuga yuko duhawe iteka. Itandukaniro nyamukuru riboneka nuko umukobwa arungitswe muri Omar canke muri Arabia Saudite abanza gusinya amasezerano, akamenya neza umushahara azahembwa. Abasoda bacu bagenda muri Nord Kivu batagira amasezerano, batagira impembo y'ibikorwa vyabo. Ibaza ingene vyoba bibabaje umurundi kazarungitswe mu Barabu, agaburirwa gusa hanyuma agataha uko yagiye, amafaranga yakoreye agahembwa n'uwamurungitse. Uko bimeze ku musirikare w'u Burundi arungikwa kugwanira mu gihugu ca Repubulika muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, n'akamaramazi biriko biraba mu gihugu c'u Burundi. Uyu musirikari yabandanije agira ati, nge sindagira amajambo menshi cyane. Impanuro nobaha umukuru w'igihugu n'abarongoye igisirikare barashobora kuzokwiragizwa nanone no kuzokwagirizwa guhemukira igihugu bikabije cyane. Ico bita uyu mugambi ukomeye cyane mu gihe ibintu vyoguma gutya, none vyokosorwa gute? Icambere mu mwanya wa vuba cyane ni barabe bamenyesha inama nshingamateka na nkenguzamateka impamvu abasoda b'u Burundi barungitswe kugwana muri Nord Kivu. Ica kabiri ni bereke inama nshingamateka na nkenguzamateka amasezerano ari hagati ya Prezida Ndayishimiye na Prezida Kisekedi. Ica gatatu ni bashire ahabona ico RDC iriha umusirikare wese w'umurundi ari muri ico gihugu. Ica kane ni bagaruke ubwa kane niberekane inyungu umusirikare wese ahabwa mu mafaranga arihwa na RDC, bongere berekane amafaranga igihugu cunguka n'ico agenewe. Ica gatanu kuri urubungubu bwa gatanu nibereke ico bategurira umuryango usigwa n'umusoda aguye muri RDC, nk'uko vyahora bikorwa ku muryango w'umusirikare yaguye muri Somalia. Ubwa gatandatu nibavuge umwanya ibikorwa vyo muri Nord Kivu bigenewe n'umwanya umusoda wese ategerezwa kugumayo. Ivyo bikozwe neza abasoda bacu bazotahura ivyo barimo. Icindwi nanone tutakibagira kuri ubu ngubu igihugu c'u Burundi nigisigure neza ibijanye n'intambara abasirikare b'u Burundi barimo. Kurwanya umuhari wa M23 birasa no kurenganya abakongomani
bari muri uwo murwi. Biravurwa yuko umubare wa M23 buri kurwanira inyungu z'abene igihugu b'abakongomani bari muri ako gace muri Nord Kivu. Amakuru akomeye cyane murazi yuko umubare wa M23 uvuga yuko urwanira agateka kabo, na cyane ko ari abakongomani baba ariko barahura n'akarenganya na leta mbi cyane. Amakuru akomeye cyane rero, ivyo bikozwe neza abasoda bacu bazotahura ivyo barimo, ariko bidakozwe ingwano muri Nord Kivu irashobora kutwononera igisirikare c'u Burundi, hanyuma abategetsi b'u Burundi nabo bakazobazwa amakosa akomeye cyane bakoze. Harimwo ico bise ibintu bimeze nk'iterabwoba n'inkuru ndende. Ndabivuze neza nanone mbivugiye nga kuri imbonesha kure yanyu ya Burundi News TV. Kuri ubu ngubu nta handi nari mfise nobicisha simfatwe nk'umwansi w'igihugu. Turagukengurikiye cyane ntwazangabo mu gisirikare c'u Burundi. General turagukengurikiye cyane kubw'amajambo akomeye cyane ushikirije. Aya majambo ushikirije araza gushimangira kandi ahumurize abene igihugu batari bakeya. Turagukengurikiye cyane nshuti munywanyi wacu kuri wumvirije aya makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Reka tubandanirize ku makuru twababwiye mu funyofunyo. Twababwiye umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi bwa Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Twababwiye ingingo zikomakomeye ziriko zibonekeza mu gihugu c'u Burundi. Umwanya n'umwanya murashobora kumviriza ko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye atembagajwe kumbonesha kure vy'igihugu. Biravurwa yuko ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu ho bagiye gutanga itegeko gituromboka. Ibiriko birabera urujijo abatari bakeya, uruvangavanga rw'ibiriko biribonekeza mu gihugu c'u Burundi. Gushika ubu ntiharamenyekana ibiriko birakorwa mu gisoda c'u Burundi, na cane ko ibihangange vyatanywe mu mitwe. General Prime Niyongabo we na Colonel Senateri Reveria n'undi kuri w'umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi wa CNDD-FDD ntibariko barumvikana ku ngingo zikomeye cyane. Umwe mu gihe yofata umwanya wo gushira itangazo ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu, undi ari gucashiramwo mabisi. Hari amakuru akomeye cyane duhejeje kuronka tugira ngo tuze kugaruka ko mu buryo bw'idonido. Nshuti banywanyi n'ibunyemerere dusoreze ngaha. Turaza kugaruka tubashitsa ko ayo makuru twababwiye mu funyofunyo. Ndibuje kure abamenyesha makuru bacu bariko baratugira amatoza kubiriko birakorwa nga mu gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gihe bivurwa yuko yahawe ishano, gushika ubu akaba ariko yitaba inama ibice. Turaza kubigaruka ko wica usabwa manuka musi iyi video urabandikije ijambo sabona upyonde ko uracurabona rakazugena nawe nyene upyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndimujije kure ibiganiro vyacu nakagaruka. Turabakengurikiye cyane iyi ni Burundi News TV.